Mi no sa si e hendenan na Aruba ta na altura di e dos gueranan ku ta tumando lugá, ku tin influensia direkto òf indirekto riba nos. M'a komprendé ku djaranson awor gasolin ta bole bai subi, anto riba dje e ta bira manera un lawina effect, tur kos ta bai subi. Awor bèrdat manera bo a bisa nos a haya un reparatietoeslag, pero inflashon a komé kaba. E mi ta haya jammer ku mi tin un impreshon ku gobièrnu en bes di bringa por pobresa e ta manehando pobresa. Pasobra na momento ku bo ta duna reparatietoeslag un kachi kachi pa e hendenan haya keda trankil e no ta sufisiente. Anto si bo ke yuda e hendenan paki bo no ta hink'é den e penshon i no komo reparatietoeslag? Pero nos ta bringando ketu bai ku e prijsnan, gasolin ta bai subi, kosto di bida subi, e te ainda e hendenan ta wardando riba e kasnan di kuido ku e kantidat di hendenan ta oumentando i nos ta tende masha poko. Awor mi ta bisa e relashon por ehèmpel aktualmente entre Merka i Europa ta fatal pasobra e president di Merka ta insultando tur e presidentnan di e paisnan europeo. Incluyendo Hulanda. Incluyendo Hulanda, anto incluyendo e e persona cu ta dirigiendo e NAVO cu ta Mark Rutte, anto bo ta un di e aliadonan principal di di e NAVO. Si nos wak bon kico a pasa cu e guera aki, prijs di petroleo a subi, gasolin a subi, Pa colmo Canada tambe ta den problema cu Merca, ke men Merca ta Canada tambe ta stop di manda petroleo pa Merca. Cu consecuencia pa tur e region. Consecuencia, tur e eseinan tin consecuencia pa nos. Costo di bida ta subi, gasolin ta subi, cuminda ta bay bira un luho. Pensionadonan ta bay sufri mas. Anto Si bo wak bon, nos puntra nos mes ken ta pagando e prijs di tur e kos ki? Ta nos propio siudadanonan, nos grandinan, eigenlijk e hendenan ku a traha asina duru pa e pais aki. Awor, relashoná ku tur lokual ta pasando, nos ta puntra nos mes, Gobièrnu tin un plan pa protehá nos pueblo? E tin un vishon? Pa e mundu ku ta birando kada dia mas peligroso, e tin un plan di akshon pa e kosto di bida ku ta subiendo. Nos no por sigui wak i spera. Nos no por sigui dependé kompletamente sin un preparashon adekuá. Si mundu ta kambia, Aruba tambe mester kambia, mester prepará su mes. Awor, anos, net anos ku ta dependé grandemente di turismo. Bèrdat si bo kore rònt riba e isla ki bo ta wak Aruba ta pata pata e turista. Pero ken ta gosa di e entrada ei? Ami no ta kere ku ta nos grandinan, nos hendenan. Anto e ora bo ta puntra bo mes, pa ken nos gobièrnu ta goberná? E ta goberná pa e pueblo òf e ta gobernando pa un pueblo, un grupito chikito?